Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman sekalian, penonton TV yang berbahagia? Di video kali ini saya ingin membagikan sebuah tips tentang bagaimana cara menyembuhkan batuk, terutama pada anak di usia dini. Bisa juga pada balita. Nah, teman-teman sekalian, jika ada saudara Anda, keluarga Anda, ataupun mungkin putra-putri Anda yang mengalami batuk misalnya, kemudian batuknya tidak kunjung sembuh walaupun sudah berobat, walaupun sudah melakukan segala cara termasuk mengunjungi spesialis misalnya, tetapi batuknya tetap tidak kunjung sembuh. Nah, cara yang sangat ampuh dan mujarab, dan ini sudah saya buktikan sendiri dan juga saya buktikan kepada beberapa orang, tentang apa, bisa dikatakan ini adalah herbal, jadi alami, dan memiliki khasiat yang sangat-sangat dahsyat sekali dalam mengatasi permasalahan pernafasan, terutama seperti masalah penyakit batuk ini. Nah, herbal yang saya maksud itu adalah ini dia, siput. Nah, jadi teman-teman sekalian, siput ini memiliki khasiat itu dapat mengatasi penyakit yang bersifat gangguan di sistem pernafasan kita. Batuk termasuk salah satunya. Nah, ketika keluarga Anda ataupun putra-putri Anda mengalami batuk yang sangat parah, tidak kunjung sembuh, maka Anda bisa mencoba metode yang satu ini. Entah apakah dalam dunia medis ini sudah pernah diteliti atau tidak, siput ini memiliki khasiat yang sangat baik untuk mengobati batuk berdahak, batuk yang sangat parah pokoknya. Nah, bagaimana caranya? Nah, caranya itu teman-teman sekalian, potonglah di bagian ujung cangkang siput ini, ambillah 2 ruas, jangan terlalu ke dalam, karena kalau terlalu ke dalam itu nanti yang akan keluar bukan air tapi kotoran dari siput ini. Kalau terlalu ke luar, maka belum mencapai titik dari posisi air yang ada di ujung cangkang ini. Karena itu dalam mengambil ini disebut apa ya, kalau saya menyebutnya air bekicot atau air siput. Nah, dipotong di bagian ini, bagian ujungnya, ambil 2 ruas saja. Kemudian setelah dipotong, pastikan ada air yang sangat jernih yang keluar dari ujung sini. Ingat, airnya harus yang jernih ya. Itu setiap siput, setiap bekicot itu minimal ada 1 tetes air yang jernih, dan paling banyak itu bisa sampai 5 tetes. Tapi sangat jarang menemukan siput yang sampai airnya 5 tetes. Yang paling banyak itu antara 1 sampai 3 tetes air yang sangat jernih sekali. Nah, jika airnya sudah berhasil Anda ambil, maka langsung diminumkan ke putra-putri Anda yang sedang sakit batuk ya. Bisa juga diminumkan secara langsung atau dicampurkan dengan air hangat, terutama batuk yang tidak kunjung sembuh walaupun sudah diobati baik secara medis maupun secara non medis, tetapi batuknya tidak kunjung sembuh. Nah, Anda bisa mencoba metode yang saya informasikan ini, yaitu memanfaatkan air siput atau air bekicot. Caranya seperti yang saya ceritakan tadi ya, potong ujungnya, ambil airnya. Nah, demikianlah teman-teman sekalian informasi yang bisa saya sampaikan pada video kali ini. Semoga bermanfaat. Semoga bagi Anda yang putra-putrinya sedang mengalami batuk dan tidak kunjung sembuh, semoga dengan metode ini, dengan memanfaatkan air dari bekicot atau siput ini, bisa membantu Anda menghilangkan kekhawatiran atas sakit yang sedang putra-putri Anda alami.
Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.